I^saa^yaa Sou 13 wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv. Hinc, nzaangc jieqv nyei hinc, hinc yaangh Mbaa^mbi^lon mbaang. 21 zaang da'yietv yiemc. Naaiv se gorngv taux koiv-hlen nyei deic-bung-huaang nyei waac, hnangv nziaaux-zunc yiem Negepc buonc jiex nor. Win-wangv yiem deic-bung-huaang, yiem gamh nziex nyei deic-bung daaih. Da'nyeic yiemc, maaih hiuang hienv hinc yaangh nyei sic bun yie duqv buatc. Maanc mienh nyei mienh maanc maaic, maaic mienh nyei mienh maaic mienh aqv. Mietc nyei mienh mietc aqv. O E^laam Mienh aah! Baaux mingh mborqv aqv. O Me^ndien Mienh aah! Mingh weih jienv maah! Dongh Mbaa^mbi^lon hoic mienh tauv nyei yietc zungv domh qiex, yie Ziouv bun dingc mi'aqv, dingh mi'aqv. Da'faam yiemc. Weic buatc naaiv deix sic yie nyei sin mun duqv kouv haic. Mun nyei jauv liemh zeih hoic yie hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor. Laaix yie haiz nyei, yie hnyouv huaang haic aqv. Laaix yie buatc nyei, yie gamh nziex haic. Da'feix yiemc. Yie nyei hnyouv huaang lunc nzengc, gamh nziex gau sin zinx mi'aqv. Yie aqc duqv zuov taux nziemh yaangh, mv baac kungx bun yie gamh nziex sin zinx hnangv. Da'hmz yiemc. Yie mbuo mbenc hnaangx hlo nyei zorqv ziqc dimc jienv, youc nyanc youc hopv aqv. O baeng-bieiv aah! Jiez sin maah! Jiez sin daaih maah! Zorqv youh nzaatv torngv-baaih. Da'luoqc yiemc. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv mbuox yie, Mingh aqv. Mingh lorz mienh siouv gaengh. Ninh buatc haaix nyungc bun ninh zunh gorngv aqv. Da'cietv yiemc, yie zorqv waac jiex doqc liuz. Ninh haaix zanc buatc mienh geh maaz se benx yietc doix yietc doix nyei, aengx maaih geh lorh mienh caux geh lorh torh mienh. Ninh oix zuqc longx-longx nyei muangx, za'gengh longx-longx nyei muangx. Mbienv nzuonx bung oc. Da'betv yiemc. Zuov mangc nyei mienh heuc jienv gorngv, Ziouv aac, yie hnoi-hnoi zanc-zanc souv jienv lauh. Muonz-muonz yie yiem yie zuov nyei dorngx. Mangc maah! Maaih geh maaz mienh daaih, ninh mbuo yietc doix yietc doix geh jienv maaz daaih. Siouv gaengh mienh ziouc gorngv, Mbaa^mbi^lon mbaang mi'aqv, mbaang mi'aqv. Ninh nyei zienh nyei yietc zungv miuc-fangx ziouv mborqv huv taux ga'ndiev ndau aqv. O yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh aah! Meih mbuo zuqc mborqv hnangv mborqv mbiauh yaac zuqc buonc hnangv buonc cuqv nor. Yie haiz Nernh Jiex nyei Ziouv, se I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, gorngv nyei waac, yie ziouc zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Norm hoc dauh ninh gorngv, douc waac mienh gorngv E^ndom. Naaiv se gorngv Ndumaa nyei waac. Maaih dauh yiem Se^i heuc yie, Siouv gaengh mienh aah! Lungh hmuangx, o, lungh maanz corc maaih dongh haaix dauh, ndongc haaix lauh? Lungh muonz corc maaih ndongc haaix lauh? Siouv gaengh mienh dau, Lungh ndorm oix taux mv baac lungh muonz yaac daaih. Se gorngv oix naaic, gunv naaic aqv. Gunv aengx nzuonx daaih. Norm ninh gorngv, douc waac mienh, Aa^laa^mbie Deic-Bung. Naaiv se gorngv Aa^laa^mbie nyei waac. Meih mbuo gapv doic zoux saeng-eix nyei Nde^ndaan Mienh aah! Meih mbuo corng ndopv-liuh yiem Aa^laa^mbie Deic-Bung-Huaang nyei ndiangx-lomc. Jaang nqaatv nyei mienh daaih lorz meih mbuo, meih mbuo oix zuqc bun wuom ninh mbuo hopv. Meih mbuo yiem Temaa Deic-Bung nyei mienh aah! Dorh njuov mingh bun biaux sic nyei mienh nyanc. Weic zuqc ninh mbuo biaux nzuqc ndaauv, biaux baeng cuotv pai nyei nzuqc ndaauv, paiv, caux baeng jienv nyei juang-zinx, caux mborqv jaax zuqc kouv nyei sic. Weic zuqc Ziouv hnangv naaiv nor mbuox yie, yietc hnyangx gu'nyuoz ziux cingv gong nyei hnyangx-soux, Ke^ndaa nyei yietc zungv njang-laangc oix jiex mi'aqv. Ke^ndaa buonv juang-zinx haeqv, hinv haic nyei baeng zengc njiec nyei mienh yaac zoqc. Naaiv se Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, gorngv liuz aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv qaqv doic mbuox jiex doic, laanh mbuox jiex laanh oc. Lomh nzoih juangc jienv hoqc, juangc jienv hiuv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.